Mamawa wabwino kwa inu nonse, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, Amalawi anzanga amene muli kuno ku Malawi ndi amenenso muli m'mayiko akunja. Lero lino ndi Lolemba pa 29 May 2023, chigawo chino chakumamawa, ndipo mwachidzolowedzi muli ndine mtumiki wanu Mr Game Changer. Masiku 2 apitawo ndinayankhula audio imene ndinakuwuzani kuti ameneyi ndi Kalawe mkalambulabwalo, ndi part A, koma Mande Game Changer abweranso namapitiliza kuphunzitsa, kulangiza, kuwunikira, komanso kuti Amalawi tithandizane wina ndi nzake, tipeze chimene chitha kulisintha dziko lino kuti libwererenso monga dziko, liyambe kukomeranso anthu ovutika. Tere ndi chinthu chomvetsa chisoni kunena kuti mu audio imeneyi ena yawabaya, ena yawapweteka, ena sanagone nayo tulo. Koma ndimafuna ndilemekedza Mbuye chifukwa audio imene ndatulusa 2 days ago imene ija yafikira kwa anthu osiyanasiyana ndipo yawapweteka kwambiri chifukwa cha zolinga zimene wali nazo zofuna kupitilira kuwawanyula dziko lino la Malawi, zifukwa zimene ali nazo zofuna kumalambira mafano, zofuna kumapembedza anthu ndi cholinga chonena kuti iwowo alandirepo kanyenya, alandirepo kanyang'oma kawo, azipitirirabe nadya, nanga si masiku akunkana atheratherabe. Komano ndimafuna ndiyankhule chonchi choyambirira kuti mu audio yanga ya lero ndikupitirira kuphunzitsa, kulangiza, kuwunikira mtundu wa Amalawi, maka inu nonse amene muli ndi masomphenya ofuna kukonza dziko lino la Malawi, ndi inu nonse amene muli ndi masomphenya akufuna kusintha zinthu pa Malawi, komanso inu amene muli ndi kuthekera kwa kusankha adindo kuti akhale pa mpando, asogolere ndipo apulumutse chuma cha dziko lino la Malawi, komanso apulumutse miyoyo ya Amalawi ambiri amene akudzunzika, amene akumwalira ngati nkhuku mzipatala chifukwa chosowa mankhwala. So ndimafuna ndithokoze chifukwa audio imeneja yapangitsa akuluakulu ena osagona, kutsegula mimba, osapeza mtendere. Ndimafuna ndithokoze chifukwa choonadi chikamufika munthu chimamunyung'unya, ndipo ngati sasamalira machitidwe ache amapezeka sikuti wabwera poyera ndikuyankhula zopusa. Komano ndimafuna ndilemekedza Ambuye kunena kuti chimenechi nchimene chikufunikira kuti uthenga ukakupedzana kubanu mudzimva ndithu, kaya timvesesana kaya. So lerolo ndisanapitilire ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti pali audio imene ikuyendayenda yosatira kapena yoyankha pa zimene Game Changer anayankhula, ndipo yayankhulidwa modyerekedza ngati oyankhulayo ngwanzeru. Koma nzomvetsa chisoni chifukwa dziko ladziwa tsopano kuti awawawa sali pano kuti atumikire Amalawi, awa sali pamene pakuti athandize dziko, koma kukhala pamene pakususana ndi kudana ndi choonadi. So ndabwera panopo kuti ndiyamikire Ambuye chifukwa anthu ayamba kuvumbuluka oti adzionesere okha kuti ifeyo ndiye aja ononga dziko aja. Tere ngati awakuononga dziko awonse wande kuti ife tidzaliwawanyulaponso plus. Komano ndimafuna ndiyankhule kuti Yehova zimenezi abale anga salola, achamwali anga, mayi anga, anti anga, bambo anga, ankolo, Mulungu salola kuti Malawi akaonongedwe ndi anthu ochepa otchedwa andale amene akulandira zindalama kumbaliku kuti azitinamidza ife mmenenso anatinamidzira ena mchaka cha 2020 chija. Kumwamba kuja, amayi ndi abambo, kuli Mulungu amene amaona ndithu. Komano ndimafuna ndiyankhule mochenjeza bambo Ken Sonda, ndikubweredzaninso dzina la bwana chifukwa audio yanu yonse inali ya Game Changer, kuyankhula kwanu konse kunali kwa Game Changer. Choyambirira ndimafuna ndikuwuzeni bwana kunena kuti Game Changer amakudziwani bwino ngati munthu amene mwagwira ntchito ndi chipani cha MCP, amene munaononga ononga kumene kwa nthawi yakamudzu. Wabwera Bakiri, munathamangathamanga naye, asa sanakutoleninso bwinobwino, mumangodya nawo tianyang'oma tomweto, anakudziwani kuti ndinu munthu wachabechabe, anakutayani. Abwera abingu, munathamangathamanganso funa sindikudziwa kuti ndi bambo otani. Akanakhala mkazi tikananena kuti hule, komabe tilemekedza Ambuye chifukwa ndifuna ndingowunikira mtundu wa Malawi kuti adziwe kuti inu ndinu ndani. Tera atapita Bingu, kwabwera Mayi Joyce Banda, ndiye sanakumveseseni. Anafika pajapo kuti anakupatsani kukhala mneneri wa chipani chakukutengani ngati kadolo kodziwa kuyankhula, osadziwa kuti ni munthu mmodzi wononga. Koma ndikukhulupirira kuti Mayi Joyce Banda anakudziwani kuti mkulu uyu ngopyapyalikani mawu, koma mawu ake ndi amoto otcha dziko. So ndilemekeza Ambuye. Mutatero pamenepo simunadzionere, koma kulumphiranso kwa Peter Mutharika, boma lawo la DPP imene amalamula atagwa Mayi Joyce Banda, takuona ndi kumene kuja timajekete yambakata yambakata, kukhala ngati munthu wokonda dziko, wokonda chipani, wokonda amphawi, koma muli munthu wongofuna kuti mupeze china chachi chokuti nkadya ine, at least mwina mwake timasiku tikokekeko. Tere zitachitika zimene za DPP yako, takuona itu inu yakali yakali mmakampu osiyanasiyana aboma komanso azipani zosusa boma zimene zilipo lero. Tereno ndinu amenenso mukusokoneza kwambiri chipani cha Democratic Progressive Party. Ndinu amene simukufuna kuti chipani chikhale ndi mtendere, chifukwa chipani chachikulu cha opposition chikakhala ndi mphamvu, ndinanenapo kuti zimathandizira anthu osauka, chifukwa chonena kuti no, boma silipanga ziganizo zopusa zophinja anthu ake pamene chipanicho chili ndi mphamvu yosutsa. Koma lero china chilichonse palibe chikuchitika, palibe kutsutsa, mabiro ophinja Amalawi osauka angodutsa. Koma inu okhala munthu akuti nokaya ndinu ndani, muzitchula mayina kuti chani, kamuzitchula kuti kandinu ndani, chimodzimodzi enanso aja amazitcha kuti anyamata oganiza bo, gulu lake ndi inuyo. Komabe ndimafuna ndikuwuzeni chonchi kuti ndimakulemekedzani chifukwa ndinu management oposa bambo anga. So ndimakulemekedzani kwambiri ndipo ndidzakulemekedzani, chifukwa mawu a Mulungu amanena kuti lemekezani achikulire. Koma achikulire akamayankhula zinthu zawo mbwerera, zinthu zawo zoputsa, ndimafuna mudziwe kunena kuti Baibulo lomwelo likunena kuti masiku otsiriza ndidzadzutsa achinyamata adzathamanga ndi uthenga. So pamene mukuyankhula, dziwani kunena kuti Mulungu akuona, abwana. Chimene chili kumbuyo kwanuko Mulungu akuchiona, ndipo chimeneno chakupwetekanicho Mulunguso akuchiona. Ifenso tikudziwa kuti zakupwetekani chifukwa tatotsa pakuti pakuti, right? Anyway, ndimangofuna ndiwauza akensonda kunena kuti zonse zimene mwayankhula, game changer zamupedza. Ndipo ndimafuna ndikuyankhuleni kunena kuti no, nditakhala kuti ine ndili pa ubale ndi achipungu, palibe bizinesi yanu. Nditakhala kuti ine ndili pa ubale kaya ndi Akondwani Nankhumwa, palibe bizinesi yanu. Nditakhala kuti ine ndi chibale ndi Adaliso Kabambe, palibe bizinesi yanu. Nditakhala kuti ine ndili pa chibale ndi APM, palibe bizinesi yanu. Nditakhala kuti ine ndili pa ubale ndi Ansaka kaya ndi Amwanamveka, palibe bizinesi yanu. Nditakhala kuti ine ndili pa ubale ndi Atupere Muluzi, palibe bizinesi yanu. Nkhani ndiona kuti ubale umakhala ubale, zimenezo sizikusinthanso china chilichonse. Koma ine ngati munthu, ngati nzika ya dziko, ndili nako kuthekera kwa kuyankhula, ndili nako kuthekera kwa kuwunikira ngati nzika ya dziko, chifukwa achipungu amene mwatchula m'maaudio, muaudio yanu, ali ndi ufulu opanga zawo zimene atha kupanga, komanso alibe ufulu ondilamula ine kuchita chinthu chimene ndikuona kuti chikuononga. Ndili ndi ufulu owalangiza achipungu ngati sakumva, tiaudza Amalawi ngosamva. Ndili ndi ufulu omudza wina lese kuti amwene, chabwino ndi chakuti chinchoyipa. Tere inu ndi munthu amene olo mutasankhidwa kukhala advisor wa president, ndinu munthu wononga kwambiri, chifukwa ndinu odana ndi chilungamo. Ndinu anthu aja amene mumaononga chitsogolera dziko. Inu ndi mtundu uja wa anthu amene samaononga Chakwera lero, amene akumupotolodza, kumpasa ziganizo zopepera, ziganizo zoononga dziko. So ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti kukhala m'bale wako wa munthu si chifukwa, chifukwa taonapo president akutenga anawo kuwasiya kuzintchito. Taonapo president akuwatenga aziphwawo, mazikhaze na zibambwawo, azizukulu awo, azikhaze nawo, azipongo zawo, kuwasiya mzintchito. We don't care. Chimene timayembekezera pa zisankho zimene munthu amapanga ndi kuona chabwino chimene chikupindulira Malawi, not kupanga zinthu zopusa ndi zinthu zonyansa zimene zitha kuononga dziko. So ubale wa munthu usakhuzane ndi zimene tikupanga za dzikodzi. Inunso muli ndi abale anu, titati tiwanene apa ndi ambirimbiri, tilemekeza Mbuye. So ine nditha kukhala lero m'bale wanu Akensonda, zilibe ntchito. Koma chimene mumakonda inu, ine nsachikonde iyi chifukwa choti inu mwachikonda kapena chifukwa choti ndinu wamkulu, ayi. Chimenenso ine ndimakonda, inunso msane kuti wachikonderanji, unayeneka ukonde zimene ine ndimakonda. Zimene sizingatheka, bwana. Zimene amakonda chipungu, amakonda za iwo. Zimene ine ndimakonda, ndimakonda za ine. So please, osalowesapo ndalenso pakufuna kuti muwine support ya anthu ambiri kapena anthu akuyamikireni, anthu ayimike mmanja kuti Ken Msonda ndodziwa kuyankhula, amene mukudzipasira mayina auchitsirutsiruwa. So ndimafuna ndikuwuzeni choyambirira ndi chomaliza kunena kuti no, be careful, muchenjere ndi Game Changer, chifukwa mukapitiriza kuyankhula zopusa ndi Game Changer, abwana, ndikukumverani chisoni ndi mmene mumaonekera ndi mmene mulili, komanso ndi maplani anu ndi mazizichitochito zanu. Osawatengera Amalawi ku ndale za Kamuzu, ndale za Abakiri, ndale za Bingu. Uyu ni Malawi wina amene akupangaso zina zasopano. Kamunimvesesa kaya Amalawi, ziwani ndizomvesa chisoni zonse zimene alankhula Ken Msonda. Okha kumazitcha ophunzira, okha kumazitcha odziwa malamulo, okha kumazitcha munthu amene ali ndi udindo kuchipana, kuti okha kumazitcha kuna kuti honorable, sindikudziwa kuti olemekezekache anakhalapo MP kuti, I don't know, komano amazitcha okha kuti Honorable Ken Msonda. Sindikudziwa kuti amawalemekeza wina ndani kumatchula kuti honorable, I don't know. Okha amazitcha kuti kandi chan chan chanke, I don't know. Koma ndimafuna ndiwauze chonchi kunena kuti abwana, ineyo si munthu opemphapempha. Choyambirira mudziwe chimenechi. And ntchito imene mukuyinena, abwana, mwalondola, ndipo ndinanena ndekha, sikuti somwachita kufufuza iya. Aliyense Mmalawi amadziwa kuti ine ndili ku South Africa ndimagwira ntchito ngati munthu odziwa bwino ntchito yake ya manja yopenta, komanso ya plumbing, komanso yopanga ntchito zina ndi zina ngati za decking. Zimenezo zimene ine ndimazidziwa, and ndi ntchito zimene zimandipasa ndalama zochuluka kuposa mabwana ena amene mukualambira ndi amene akukudyesani. Mwinanso munayende, mwina simumadziwa, mwinanso mumangomva. Mufunse anthu amene ayenda, amenenso akhalapo ku South Africa, poti mwenena kuti mumakhala momuno ndino wongozungulira zungulira, wongomapempha timaufa mmakomo, koma simudziwa kuyenda kupita maiko ena. Ife tinayenda kupita kukagwira magobo nkubwerako. Ife timayenda kupita ngati pena pavuta, kupita maiko anzathu kukapempha nzeru, kukaona kuti kodi anzathu amapanga bwanji, kukaphunzira ntchito zamanja. That's why Bingu anakhazikisa ma technical college, Peter Mutharika anakhazikisa ma technical college kuti anthu aphunzire ntchito zamanja, kandi za painting, kandi za driving, kandi za decking, kandi za plumbing. Nkhani yache sikuti sonzopasa manyazi zimeneziya. Nkhani ndi tereseda, bwana, zimene muzidzidziwa. So kuziyankhula zimene mu audio yanu, Amalawi anzeru atha kuonani kuti mkulu yuda think wathapo ndi mbwerera ya munthu. Za ntchito za inu, inuyo mumagwira ntchito yanji? Munagwirapo ntchito kampani yanji? Mumapanga chani choposa kuna kuti no mukati mwadya, mwayankhula ndi aja, mwayankhula ndi awo, mwawapembeza aja kupasani chakudya cha lero? Chimene mapanga, ifeyo tinalolera kupita dziko la inake kukaphunzira ntchito. Abwana, ineyo ndifuna ndikuwuzeni chonchi kunena kuti mutha kunena kuti si profession, koma inuyo kumalawi kunoko kulibe nyumba imene ningayiope ineyo kuti ndithakupenta. Ndapentapo nyumba zoposa State House, anthu nkumayamikira, nkumabwera makampani ndikumayijambula, ndikumayiunikira, nkuona kuti no, ndapenta nyumbayo, aliyensenso nkumadabwa. Tapangapo ife za plumbing zimene mukunenazo, kunokonso kulibe mwina kaya manyumba ngati ati amene tingawayerekeze. We know ntchito yathu bwinobwino. And tapangapo za decking, kuipanga decking nyumba, kakuika kandi kaya ndi matailosi pansi. Tapangapo zimeza ine ndi manjangawo. Ine munapangapo chani? Muli ndi profession yanja, bwana? Kumalawi kuno magwira ntchito kampani yanji? Mukanakhala ena tubwezi pano munakalibe ku ntchito, mwina mutalandira pension, poti ndinu munthu wachikulire, mukudya zanu. Koma mumadya zochokera kutiko kuposa kuti no munamize namiza Amalawi kuti akupaseni chita chake? So please respect yourself. Please, sir, respect yourself, and I respect you too, because ndinu munthu wachikulire, and as I said, ndinu munthu amene muli wamsinkhu woposa ngakhale tate wanga, so ndimakulemekeza. Mwatchula kale kuti no, muli ndi zaka 60 chakuti, koma ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti no, sikuti muli kutali ndi ine kwambiri iya. Mwanimvesesa bwinobwino. So please zisamalireni. And two, ndikupempheni kunena kuti pamene mukunena kuti Game Changer anabwera ku Malawi, yes, wina aliyense ngakhale maiko akunja akudziwa, ndipo ndimayankhula kuti ndikupita ku Malawi kumene tikukapanga ma demonstration odana ni nyasi zimene zikuchitika kuno ku Malawi under leadership ya Dr Chakwera, komanso president wathu amene akusokoneza ndi anthu a mbava ngati inuyo Chakwera, kuna kuti ino timuudze president kuti this is nonsense, zimene zikuchitikazi zikuononga dziko. Ndi chimene ndinabwerera. Mafuna tizingokhalabe kunja, tizingoopani ngati ndinu ndani? Ndiye ndinabwera kunoko ku Malawi kuna kuti tiyende ndi anthu akufuna kwabwino, tiombole dziko lathu, right? Osamangoyankhulira anthu ali kunja. Ndipo ngati ena akukukopakopani kumakuzani, yankhulani zakuti poti muli konko, yankhulani zakuti zakuti, ndimafuna ndikuwuzani kuti no, simukundidziwa bwinobwino kuti game changer ndi ndani. Abwana, ine ndale ndinadziyamba kale kale. Ife tathamangapo, tinali anyamata abingu atayambisa chipani chache cha UP, United Party. Ife tathamangapo ndi achina Brown Mpinganjira atayambisa chipani chawo cha nda. Ife tathamangapo, tikudzidziwa ndale nafe. Sosauza Malawi ndimadzidziwa ndale. Mmazidziwa ndale? Mukanakhala kuti mmadzidziwa ndale kwambiri, osakhala nduna bwanji? Osakhala vice president bwanji? Osakhala olo MP umene, osakhala MP bwanji? Kamunimvesesa asonda kaya. So mukamayankhula, dziwani kuti Malawi mukumuudza si Malawi wadzulo. Malawi mukunza siopepera. Dziko la Malawi lili ndi achinyamata ambiri osukusula, bwana. That's why mukuona kuti achinyamata ambiri ali ku America, akupezeka ku Britain, akupezeka ku China, akupezeka ku maiko osiyanasiyana, ku South Africa, akupanga dzawo li ndi tindalama and kunonso akuthandiza. Kamunimvesesa kaya. Anyway, nimafuna ndikuwuzeni chonja sonda, audio yanu mukamatusa pondiyankha, mupereke ma evidence, mupereke umboni onena kuti ineyo ndimayankhula ndi chipungu, ineyo ndinasayinira contract yonena kuti pamene ndikubwera ku Malawi kuno pali ndalama zokwana mwakuti. Mwanena kuti mwafufuza bwinobwino, nde mubwerese maumboni amenewo kuti Amalawi adziwe kuti game changer anakalandira ndalama izi kuchokera kwa chipungu, game changer anasayinira na mgwirizano uwu, ndipo kuti zizifuta zinayenda mwakuti, anthu anakumana mwakuti, zinakhala mwakuti, ndalama zinayenda mwakuti. Maumboni amene mubweretse, chifukwa maumboni amene mukayaperekanso ku court. Ine ndimadana ndi anthu ondiyipisira mpira, anthu opusa ngati inuyo, mapropaganda, right? Akensonda samapanga zinthu zopusa iye. Ndifuna ndikuwuzani kuti nkhani imene mwayiyambisayi, audio yanu ndasunga, mukayankhulenso ku court, mukauza court kuti ndinalandira ndalama ngati zimenezi. Tere ngati nkhani mbuyanuyo wakupusisani, mumuuze kunena kuti game changer ndetamulasa povuta kwambiri, atipweteka. Mwanimvesesa bwinobwino, Amalawi? Ineyo maaudio yanga, mwina uyuyo mkulu uyuyo akuti Ken Sondai asanayambe kumvera, mnayamba kuamvera maaudio yanga kalekale. Ineyo sindinamunyodzepo a Dr. Bakili Muluzi, political engineer, munthu amene amachidziwa ndale kwambiri, ndi munthu amene anasintha dziko lino modabwisa kwambiri. Sindinamunyozepo iya. Lero Ken Sonda kubwera kuti iye wakhala kunyoza mapresident. Akeni Sonda, munthu wake kugwira. Ine sindinanyozepo Bingu, ndipo wina aliyense dziko la Malawi amamuyamikira. Ine sindinanyozepo Mai Joyce Banda. Ine sindinanyozepo bwana Professor Peter Mutharika, right? Ngati kuli nduna zimene ine ndikudzudza kunena kuti ndinu anthu opusa, anthu ononga, ndi nduna zimene zikuononga chuma pano pansi, zimene zikumatinamiza tamanga toilet 20 chakuti million, toilet ya malata 5. Mmafuna ndizizombera manja zokubazo? Ine mafuna ifeyo tidziombera manja tikamva kuda kuti ayi, ati kwamangidwa bushala kumpotoku, bushala imene yatha 55 million, koma kabushala kalowa malata osafika 20. Ine zombera manja kuti nduna imene ya nzeru? Mukundiganizira ngati ine ndili ma age oganiza mopusa ndi mombwembwena ndi mobwerera mbuyo mwa mwana ngati inu? Please stop those nonsense. If you don't have anything to say ku dziko lino, ndi zabwino kusunga mawu anu, kukhala pansi, kukaphikiridwa kaphala kanu mudzimwa, thupi lizilimba. Mwanimvesesa bwinobwino? Chinthu china ndimafuna ndiyankhule chonchi: Akeni Sonda, mukonzeke muti mukandiuze, mwina khoti likakuberekani, right? Chifukwa mukamanena kuti game changer wakhala kunyozapo makhoti, amene amanyoza makhoti simukumudziwa. Komanso ngati kuli kunyoza makhoti, inu simunaone, inu ndi Malawi kapena sinu Malawi, simunaone makhoti akupereka ziganizo zokondera? Inuyo mulibe maumboni? Sinaone wina kugwidwa ndi chamba kukapereka fine, wina Mmalawi zathu wa dziko lomwe lino kugwidwa ndi chamba timatumba tatu chochepa kukatchajidwa zaka? Simunazione? Simunaonepo anthu akufuna kulandidwa mabanki dziko lino? Simunaone kukupangidwa malamulo ophinja nzika za dziko lino? Simunaone mabungwe akuyima kumanena kuti iyayi, tifuna tisinthe malamulo dziko lino? Simunaone zimenezo? Tere zonsezi maso anu sakuona? Kodi abwana, olo maso anu atakhala kuti ndinu wa blind, ndiye kuti makutu anu sakumva? Amalawi, tamvesera, ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti ine ndizayima pa chilungamo. Ndipo Akeni Sonda, mwayankhulanso mfundo ina yonena kuti game changer watukwana wina aliyense ku DPP kupatula APM komanso Atupele Muluzi. Ndimafuna ndikuwuzeni inu Akeni Sonda, phunzirani kulemekeza bwana wanu a Peter Mutharika, chifukwa ndi amene ali party president wa chipani chanu. Mufune musafune, ndi party president, you have to respect him, right? Two, Atupere Muluzi, inuyonso mungayime naye iyayi. Abwana, inu muli kutali kwambiri ndi Atupere Muluzi, right? Tere ngati mwatumidwa tumidwa kuti iyayi, inuyo mubwerese mpanduko, chipani cha DPP chilekanepo, anthu agawanepo, zidwa chipasuke, cholinga chanu chikwaniritsidwe, awaso azapitirire kulamula dziko lino kumaliononga, inu muzizadya, muzapasidwe maudindo. Ife zimenezo sitikudzivomera ndipo sizitheka. Ndikulumbira ine chekecheke twa, sizitheka zimenezo. Amalawi sakuyang'anira ndi zopusa zanuzo. Amalawi atopa ndi kumapusisidwa ndi anthu andale adyera, anthu opusa ngati inu amene mumaononga president, right? Amalawi, ndimafuna ndikuwuzeni, pamene twakunenera a Ken Msonda kuti game changer watukwana akuluakulu onse ku DPP ku, ndimafuna ndikuwuzeni nkhani yake pamene paapweteka. Ndinayankhula ineyo kuluzanisa chipani cha DPP, ndipo mawu anga ndionena kuti leronso ndikubweretsa. Ndinanena kuti ku chipani cha DPP ku, mukayima ndikuchiyang'ana ino Amalawi nokha, tisiye chipani chapo, koma mukachiyang'ana chili ndi macandidate, chili ndi Honorable Bright Msaka, munthu wanzeru kwambiri ani munthu wachitukuko, right? Tili ndi bwana Daliso Kabambe, munthu wanzeru kwambiri, wophunzira bwino, munthu wodekha, wofatsa, komanso munthu wodziwa zakayendesedwe kachuma. Tili ndi bwana Mwanamveka, munthu wanzeru amenenso amadziwa zakayendesedwe kachuma, anakhalapo nduna ya zachuma ya dziko lino, chuma chimayenda bwino, tikudziwa ife bwinobwino, right? Now tili ndi tatewa waonsewa, onsewatu ndi ana a Peter Mutharika. Nawo tikamutenga Peter Mutharika yekha kumusiyapo, Amalawi muzifunse, muzipezere yankho. Ndifuna ndifunse, mulalo umene ali nawo Peter Mutharika ungafanane ndi mulalo umene ali nawo Adaliso Kabambe? Ungafanane ndi mulalo umene ali nawo a Bright Msaka? Ungafanane ndi mulalo umene ali nawo kaya ndi aMwanamveka? Ungafanane ndi mulalo umene ali nawo kaya ndi aKondwani Nankhumwa? Amalawi, tiye tizima pa chilungamo, kuliuza dziko chilungamo kuti tate uja ali ndi mulalo wa mphamvu ngati tate, and Amalawi akunkondabe, tifune tisafune, tinyoze tisanyoze. Nkhani ya ku convention ni nkhani yofunikira chifukwa it's our rights, and zimene zili m'malamulo a chipani komanso malamulo oyendesera zipani mdziko lino, kuti zipani zimayeneka zipite ku convention and wina aliyense kukayima nawo, kaya ndi aKabambe, kaya ndi aMwanamveka, kaya ndi a Bright Msaka, kaya ndi amini aKondwani Nankhumwa, ali ndi ufulu, sakuletsedwa molingana ndi chipaniko. Iweyo ngati uli qualified pa mpando umene kuti utha kuyima molingana ndi malamulo awo achipanicho, you okay, utha kukayima, palibe okulesa. Koma game changer kunena kuti no, zimenezi ngati simuzitenga bwino ziononga, mupereka mpata kwa nkhandwe imene itha kuononga dziko, imene yapasidwa contract kuti iwononge dziko. Nawo ndimayankhula kunena kuti inu nonse anyamatanu, nthawi yanu tayidikireni, ifika. Tere tatengani, ngati tapitani ku Page House kumukakambirane ndi tate wanuja kuti no, ambuye, tabwera, tateni tikambiraneni tonsefe pamodzi ngati timu, tiombole dziko. Abwana, tayimani chifukwa muli ndi support. Tera anthu anga amene ndawapedzaja akuphatika, ndiphatikize pa inu, winanso chimodzimodzi. Tere tikatenga anthu onsewa, tikatenga pa mulalo wa pa ground sopano ngati anyamata okhaokha, ndiye tamtengeni uyu chifukwa pakhala mgwirizano, pachitike mgwirizano, and mgwirizano ulipo kale, palibenso angaulese, chifukwa a Peter Mutharika, ngakhale aBingu kapena ndani, abakira anena kuti ifetu DPP ndi UDF tili ngati ma cousins, anthu fe ndi amodzi, ndi ma brothers. So agwirizane ndipo amtenge mnyamata uyu, ali ndi mphamvu uyu, nayenso ndi munthu wodzindikira zinthu, right? Koma ngati abwana wasakuyima, ndiye aone kunena kuti kodi pa usogoleri wa dziko lino amene akuchidziwa chuma bwino, kuyendesa kwa chuma kuti chipite pasogolo, mwa macandidate amene wani ndani? Mene ananenera kuti nzakuuza ni makala dza munthu ngati sindikudzayima nawo, akamusankha munthu amene uja, peya yache imene ingakhale yovuta ngati bwana wasakuyima, tamutengeninso mnyamata uyu Atupereyi, chifukwa Atupere pa business amadzidziwa, amene atha kukwanisa kuyitanisa makampani ochokera maiko akunja, chifukwa that guy is a businessman. So tamutengeni akhale running mate, kaya akhala wa inu abwana, kaya wa munthu amene muti mwafotokozera anthu kuti ngati mufuna kusankhasankhani munthu wotere. Zimenezo ndi zimene game changer akuyankhula. So inu a Ken Msonda, cheza ndiyani kuti mubwere muzitukwana bwana? Munimvesesa kaya? Amalawi, ndimafuna ndikuwuzeni, tili mu nthawi imene mbava zonse muziona, anthu onse ononga chipani mwaona, and wina aliyense amene wabwera osati kukonda dziko mumuona. Modzi mwa iwo ndi Ken Msonda. Right, ine sindimayankhula kuti mobwerera mbuyo, sindimaopa. Mwina mbuyo muja bwezi ukutulusa audio yako kumanena kuti uli kuyankhulira kunja. Bwana, ine ndili konkuno, ubwere kuThyolo kuno. Ine sindimaopa china chonse, ndipo ndimayenda mmene amayankhulira m'bale wanga Boni Kalindo kuti ndimayenda upanda ulo bodyguard, ndimayenda pena paliponse. Ndipo panopo ndimafuna ndikuwuzeni kuti ndayenda, ndayima pena pake popase wopita kumanika kumene kuli nyumba ya ulemekedzeka bwana Akondwa ndi Nankhumwa. Ngati mufuna mundipeze kuno, mwanimvesesi, ndikupita kuti ndikapemphere ku church changa uku. Ine sindimaopa china chilichonse ya, mwanimvesesa bwinobwino. Komanso ndimafuna ndikuwuzeni inuyo, musamaononge magulu achina Nankhumwa iya. Even Nankhumwa atakhala kuti wawina nkulamulira dziko lino, inuyo simungakhale nduna kapena kusankhana advisor. Ndinu munthu woyipa kwambiri, munthu wononga zinthu. Atakhala kuti munthuyo ali ndi kuthekera kuwinako, chifukwa anthu okavota si ifeyi. Right now, Amalawi, dziwani, akunena kuti ayi, Game Changer si activist chifukwa choti ndafika pochiyankhula choonadi. Mwaona kuti si activist lero. Mbuyo monsemu munali kuti? Mbuyo monsemu munali muti? Koma remember, ndikukumbuseni, mubwerese ma evidence akunena kuti ineyo ndinatenga ndalama kuchokera kwa Chimwemwe Chipungu. Ngati simukubweresa ma evidence amene ukuwauza Amalawi, mwabwerese musabwerese, mukonzekere kuti inuyo ndi ineyo tipite ku khoti mukapereke maumboni. Otherwise, abwana, inuyo mukandilipira ku khoti. Sindikupanga nawo zopusa ngati zimenezo. Osamakhala anthu oyipisisa mitima, afuna kuononga mbiri ya nzanu iya. Iwe ndi gogo oyipa kwambiri. Tamvesesana bwinobwino. Amalawi, ziwani, ndikubweranso pano pa business ya dziko. Mene Game Changer amabwera kuchokera ku South Africa, ndinasazika wina aliyense ku America, ku Britain, kaya ndi ku China, kaya ndi ku South Africa, pena paliponse, kuphatikizapo kwazilisa Malawi, kuti Game Changer kubwera kumudzi. And chimene ine ndimabwerera ndichofuna kuti limodzi ngati dziko tikonze dziko lathu, right? Tiwauza president kuti, "A president, anthu anu amene akudzungulirani wa ndi mfiti zoyipa ngati mmene alili anthu ngati osafuna kusintha anthu kaya tingane kuti no, kaya ndi ananzika mbe osinthasintha, uti lero akaona ichathamangira kumaso mwamwamwamwa." Tiauza president, tiauza president, a president, kodi buku la anthu okuba aja, mbava zija zimene munalandira zija 84 zija, zili kuti bwana? Takumbukirani, paja mumayiwalayiwala bwana, pati nthawi zonse mwina summena kuti simdziwa, nkutheka simdziwa bwana kuti list ija ya anthu okuba ija ili mu office bwana, right? Tiafunsa bwana kuti, abwana, zitheka bwanji munthu wa milandu kumamusira udindo mukamachoka? Tiafunsa bwana zimenezi. Tiwafunsa bwana kuti, abwana, kodi nkhani ya mafuta NOCMA inayenda bwanji, mbava zija pakana lero? Kodi ACB mumusiyabe mkulu wa ACB chonchi? Kodi ngati mukumusiya, mukudziwapo chani? Kodi abwana, nkhani ya COVID iyi, zimabiliyoni zija, milandu yake mpaka lero palibe chikuoneka. Akugwina anthu amakhala kumakachajidwa, anthu okuba anapiye kumakachajidwa, anthu osiyanasiyana osalakwa okuba tima 10,000 kumaka, koma kuononga misonkho ya Malawi, okuba zimabiliyoni wa, bwana, muwasiya pati? Kodi ngati mukuwasiya bwana, inu mukuziyika mbali itiyo? Kati mvesesana kaya. Ndengati bwana iliyo simukufuna kuti mbava zonsezi zimangidwe, ndi bwino inu ndi mbavazo munyamuke muzipita, chifukwa mukuzipanga massage, mukuzisisita, mukuzitseweretsa, chifukwa ndiye kuti tasungaso mbava amene ali sogoleri. Koma ngati inu si mbava, nde musasungeso mbava zizimangidwe. Ngati mayi Martha Chidzuma akuopa, inu muli ndi mphamvu, ndinu president, palibe angakuopsezani, palibe angabwere kumakakuopsezani ku State House. Lamulo ligwire ntchito, koma anthu awamangidwe chifukwa ndi amene akuononga chuma cha Amalawi ovutika kumudzi. Lero Lilongwe akulephera kutukuka, kuyenda mulilongwe mu zinthu zonyasa zokhazokha, ma rubbish pena paliponse, koma ndi capital city. Kuyenda pena paliponse, nkhani yache, koma zindalama zikudibwa daily, zimisongo za Amalawi kuti tikonzere matawuni athu, chitukuko palibe chimene chikuoneka. Zimabiliyoni ndiye zalowerera, anthu angoyendera zimagalimoto zoti anthu kugula magalimoto siku ndi siku. Mtendere kumalawi kulibe, mzipatala Malawi akufa siku ndi siku, mankhwala mulibemo, mankhwala atengedwa, koma zindalama za mpirimpiri zinaperekedwa ku Minister of Health. Now where are you, Mr President? Why you are still quiet? Mwakhala silent chifukwa chani? Teko zikuvuta kuti mwina mukatchula anthu amene kuti akamangidwa, akakutchulani. Ngati zili choncho, boma lonse linyamuke lizipita. Chimene choti chimene Game Changer anabwerera kumalawiko. So pamene ndafika pa, ndinakuwuzani kuti Game Changer kazayamba kuwunikira anthu andale kuti tipange ndale. Sopano ndizapweteka anthu ambiri. Ndiye mwayamba kuwaona sopano Amalawi ayamba kung'ung'uza ng'ung'uza, sopano kuyamba kuyankhula mgwerera zopusa. Ndimafuna ndiluze dziko la Malawi kunena kuti ine ndi Game Changer and sindimabwerera mbuyo komanso kuopa. Ndanena kale, amene mukundifuna, kaya ngati mungatumize mauthenga anu, ndayima ndayandikira Living Waters Church. Mbali inayi kuli nyumba ya Honourable Kondwani Nankhumwa. Apa pali msewu, ndikusesereka kumusi uku, ndikupita ndipange zinthu zanga, ndione kumunda kwanga. Ndiye wina amene ndili ndekhaso, sindayende ndi munthu, kusogoloko kukubwera wanjinga wakabasi. Amene mukundifuna inuyo, kandi asonda kandi ndani, tumizana anthu abwere kunoko. Ine sindimanjenjemera ine iya, mwanimvesesa bwinobwino. Ndipo ndikuyankhula Malawi, kukubwerezani, kukuuzani kuti ku Malawi ma demonstration achitika. Wina ngati akuona kuti ma demonstration ndi njira imodzi ena kuti no, ena atumidwa, aye, ife tatumidwa, atituma ndi Mulungu, komanso atituma ndi mavuto amene mukutiphinja nawo anthu oyipa ngati inu a Ken Msonda, right? Mufuna Malawi azisekera, azikuomberani be m'manja mukuononga zinthu. Iniwo mufuna mwagawanisa anyamatawo kuti ayi, iwe imapaweka, iwe imapaweka, tolinga chona kuti munthu wanu amene ali mmaganizo mwanumo aduse mosavuta. So zakupwetekani kuti Game Changer waunikira anyamata aja zabwino, kuna kuti no, inuyo khalani ndi awa kuti mukhale ndi mphamvu. Komanso inuyo pamene anyamata akupangani support, tamutengeni uchali ndi mulalo kwambiri, mukaphatikiza ndi mulalo wanu mutenga boma ili, musintha zinthu. Ndezakunyesani kwambiri chifukwa mukuziwa kuti muzamangidwa inuyo, muzapasidwa rinya. Anthu okuba, anthu ononga. Kodi iwe Ken Msonda, masa unali ndi unali ku MCP nthawi ya Kamuzu, unathawako chani? Anakupangirako chani? Anakuona Kamuzu kuna ndiwo munthu osokoneza kwambiri. Masa unali ndi Bingu, unapangako chani? Anakuona kuti ndiwo munthu osokoneza. Masa unali ndi Bakili Muluzi, anakuonapo chani? Unapangapo chani? Anakuona zipani. Wina alesa lero kuyesesa kuti at least mina mapeto a nthawiwa akukhala kwangaku ndiyesese kupeza tina ntina tokuti at least mwana tiya azipezekabe. Nde wapasidwa zimene ndiwafuna ulunga anthu ena. Ndikufuna ma evidence onena kuti ine ndinalandira ndalama. Abwana, ine sindimadandaula ineyo. Paka na panopo ndili ku Malawi, koma ndimalandirabe ndalama zochokera kwa bwana wanga ku South Africa chifukwa cha ntchito yabwino imene ndinachita. Mwinanso mudziwa andine nkuze kuti olo lero nditafuna kuti ndibwerere ku South Africa, ndibwerera, chifukwa kuli anthu amene amandidziwa. Olo kungoayimbira foni, olo osayimbanso foni, ndili ndi kanthu konda kuti nditha kukwera basi kupita ku South Africa. Pakati paso ndinali komweko, unandituma unaliwe. Mawu anga omaliza, ndimafuna ndikulangizeni nonse ma activist kunena kuti mudziwe kuti nkhondo ija yayambika, and iyi ndi nthawi yoti timenye nkhondo yombola dziko la Malawi. Ndipo mangati ma activist mmayankhula mobwerera mbuyo mosisita, iye kumangowauza anthu ngati muli kumpira kapena mukuchemerera mpira. Ino ni nthawi yokuti tipange zinthu ku dziko lino, tiwombole Malawi. Malawi akuzunzika. Ma activist timayankhula ife, tayima pano tikuyimirira Malawi osauka, koma tiye tipange chinthu kanikani. Zimasonyeza kuti kuseri kukuliso zina. Koma ine ndifuna ndiyankhule pano kuna kuti ku Malawi kuno kuma demonstration a Ken Msonda achitika, ajakwera ma demonstration achitika. Tikupezani kumene kuti zakuuzeni madandaulo ife ngati nzika zimene tinakuyikani pa mpando. Palibe utilesa iye, masa ndi maufulu athu. Ndengati si ufulu oti tipange ma demonstration, zichokemo zimene zichazo mmalamulo a dziko lino, kuti ife tizingoyenda ngati nkhuku, tiziyenda ngati ndife ma slaves, tamangidwa, tilibenso chimene tinganene ya. Tikhale ngati nthawi ya Kamuzu, kuti amene atamususe Kamuzu basi apite akanyidwe ndi ng'ona, ukakaponyedwe kudamu. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti we are in the democratic season, and no matter what, because tikuyendera malamulo a democracy, nobody by any means amene atha kundipanga stop ineyo, amene atha kundiopseza, kapena amene atha kulesa nzika ine yonse ya Malawi kuti ino apite kunsewu. Munenapo kuti Game Changer amanyoza ma civil servant. Ma civil servant tikwaudza kunena kuti civil servant wa polisi, apolisi akuzunzika. Inu malandira mafoni amenewo zona? Apolisi akuzunzika. Apolisi ena aponyedwa zinkhalango, chani chani, achosedwa malo chifukwa chonena kuti munthu wa polisiyo alibe m'bale wache kuboma. Mukuziwa zimenezo zoti apolisi athu, ma civil servant akuzunzika? Ena pakana lero ma salary awo sakudzika kumene ali. Ma promotion, ena anamangogwira ntchito za promotion iso anayiwala, akupangidwa ma promotion ndi ana awo amene aphunzitsa okha ntchito. Mukudziwa zimenezo zoti apolisi ena nakaponyedwa ponyedwa, apangidwa ma transfer boma limene litangowa kuyika mwa anthu awo? Zokuti maboda ena akusekedwa, akuchosedwa chosedwa ma road block ena, cholinga chona kuti anthu asabere zisankho. Mukudziwa zimenezo zokuti no, mmapolisi mwambo kuyikidwa anthu ochokera dera limodzi, akuluakulu, kuti azipanga control system yawo imene akufuna? Mukuzidziwa zimenezo? So tikamana kuti apolisi dzukani, khalani nsonga, wombolani dziko, tikudama, tikuwanyoza? Tikamana kuti asilikali athu ndi anthu amwambo, anthu osungika, anthu a discipline, anthu amene timasiya pamalo obisika asamaonekere, komanso tikamana kuti asilikali athu akuponderezedwa, sitikali sangakhale opanda galimoto, sitikali wa MDF opanda galimoto, tikamanena zimenezo tikuwanyoza? Tikamanena Tikamanena za majaji athu kuti majaji athu lekani kugamula milandu mokondera, tikulakwisa. A Ken Msonda, Mulungu akukhululukire na bwana. Komanso ndimafuna ndiluze dziko la Malawi kachikena, ma MP nonse a opposition, kaya ndinu a DPP, kaya ndinu a UDF, gwirizanani, mupange chimodzi, itanizanani, mangani chimodzi. Amene sabwera, sagwirizana nanuzo, amene ali ndi zake ngati mmene alili akulu angakhala sale MP akuzitcha okhaonabo, please tasiyeni. Mitu yawo pena pena peche ili ndi mavuto, asiyeni, azazindikira bwino pasogolo. Koma tikonze Malawi uyu. Tili ndi ma MP ena kwa Afordiko, tili ndi ma MP ena kaya ndi ku MCP ku amene nonawonso anatulukamo kalekale. Chi MCP icho chinatulukamo kalekale chifukwa cha mmene akutulutsikira ku ma constituency ku. Tatiyeni timange chimodzi, tiombole dziko la Malawi. Ine Game Changer, siku la lero ndilekere pamenepo. Ine sindimatutumuka, sindimaopa, sindimanjenjemera, ndipo ndiyankhule chonchi: ngati Ken Msonda upitilira kuyankhula mbwerera zako ku dziko lino, udziwe kunena kuti no, ukuzipasa wekha ma stress, kuzipasa wekha busy yakunena kuti sunayeneke kuti utero. Bambo anga akubwera kwa ine kundiuza kuti, "Game Changer, ndimafuna kuti mwina tidathandizana." Mwakuti tithandizana ngati zili nkhani za ziko, sinu ndani wanga. Koma kuima kuti muziyankhula mopusa, monamiza, moopseza anthu kapena motani, ineyo sindizapanga accept those stuff. Ine sindimapanga zimenezo. Ambuye akudalitseni Malawi. Tikumananso kuseri kwa tsiku la mawa. Wina aliyense nzika ya dziko la Malawi, dziwani kuti muli ndi ufulu opita pa msewu, palibe okulesani. Muli ndi ufulu oyankhula, palibe okulesani. Muli ndi ufulu oyankhula ndi president, palibe okulesani. Muli ndi ufulu oyamikira munthu ngati akuchita chabwino, palibe okulesani. Muli ndi ufulu osusa mtsogoleri ngati akupanga zopusa, ngakhale kuluza ziko kuti osamusankha, palibe okulesani, chifukwa timene tikufuna, tifuna Malawi azakhala wabwino mawa. Malawi sife mbuli ngati mmaganiza kuti muzapusisa anthu ena osayenda. Bwana, ine ndayenda, ndinali memba wa EFF, ndinazoona zinthu, ndinali memba wa zipani zosiyanasiyana, maiko osiyanasiyana. Sine ngati inu amene mukunena kuti mumangokhala momuno, kumangowadira anthu, kumangozungulira mzipanimu. Ine sindi munthu achangati amene mulekeretu kuyankhula zachibwana. Ndipo ena ngati akukonzekeranso kuyankhula zachibwana maso, Game Changer tali ready, komanso akupita pansewu. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.